Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҳәаа иахыган Аԥсныҟа иҭаргыло атауарқәа рыхә иацлеит. Атәыла анапхгара ахәқәа рышьҭымхразы ауснагӡатәқәа рыдыркылеит. Иҳаҩсыз ашықәс аԥхынразы амш цәгьақәа ирыхҟьаны аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭахоит. Ииасхьоу аамҭа «Ашьҭрала» захьӡу аҭоурыхтә усмҩаԥгатә еиҿкаан Гал ақалақь аҿы. Мшаԥымза 7 рзы Аиаша Қьырсиан хаҵаҩцәа иазгәарҭоит аныҳәа хадақәа ируаку ацқьа Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара раԥхьатәи аизара амҩаԥгаразы аусԥҟа инапы аҵеиҩит. Уи инақәыршәаны раԥхьатәи аилатәара мҩаԥгахоит ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 12 рзы. Украина ахҭысқәа мҩаԥысуеижьҭеи атауарқәа рыхәқәа шьҭыҵит, хкқәак ҩынтә-хынтә рыхә иацлеит. Уи зыхҟьаз афакторқәа рыҭҵаара акырынтә ҳҽазаҳшәахьан, зыхә шьҭыҵызгьы хьыӡҳәала телехәаԥшрала иаҳарбахьан. Аха ахәаахәҭыҩцәа изларҳәо ала, афатә ахьаархәоз рыхәқәа шьҭырхит. Ас еиԥш иҟоу аекономикатә еиҭаԥара инамаданы Аԥсны анапхгара тауарқәак рыхә шьақәнаргылеит. Аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара рызҭо ақәҵарақәа рыдыркылеит. Иарбан тауарқәоу зыхә иацырҵар ҟамло? Шәахәаԥшы анаҩстәи анҵамҭа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атауарқәа жәпакы рыхә иааубаратәы иацлеит, урҭ рыбжьара афатә аалыҵгьы атауарқәа раӷьырак аҳәаанырцәынтәи Аԥсныҟа иҭаргалоит. Анаҩс аҭыԥантәи аџьармыкьақәеи адәқьанқәеи рҿы рыхә еиԥшымкәа ауааԥсыра ирыдыргалоит. Уи аҭагылазаашьа аԥырҟәҟәааразы Аԥсны аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит. Уи инақәыршәаны тауарқәак рыхә аҳәынҭқарра ишьақәнаргылалоит. В эту группу товаров вошли масло растительное подсолнечное, масло сливочное, молоко, яйца птиц в скорлупе, сахар, соль поваренная пищевая, рис шлифованный, крупа гречневая, кукурузная мука, кукурузная крупа, фасоль зерновая и вермишель. Метод регулирования, используемый в рамках данного постановления правительства, это определение предельного значения наценки как в оптовой, так и в розничной сети. Предельный уровень наценки при оптовой реализации установлен в размере 10% от таможенной стоимости, в розничной сети в размере 12% от оптовых цен. Ари ақәҵара анагӡара ахылаԥшра аҭара рыдҵоуп аекономика аминистрреи атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи. Иара убас атәыла аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны иҭырмыжьуа атауарқәа гәыԥк аҳәааҿы ианахырго ашәахтә қәҵара аҟынтә ирхы иақәиҭтәызарц. Ари ақәҵара ашьақәырӷәӷәаразы Аԥсны Жәлар Реизарахь ишьҭхоит. Решение правительства предусматривает освобождение или применение нулевой ставки таможенной пошлины на указанные виды товаров. Соответственно, также дополняется товарными позициями, относящимися к группе фармацевтические и лекарственные препараты и удобрения и химикаты, применяемые в сельском хозяйстве. Также Кабинет министров в рамках своей компетенции принял решение, значит, о дополнении перечня сырья и материалов, ввоз в республику которых освобождается от уплаты налога на добавленную стоимость. Соответственно, данный перечень дополнен товарными позициями удобрения и ядохимикаты, применяемые в сельском хозяйстве, а также детское питание. Атәыла аиҳабыра иара убас анаплакыҩцәа аамҭалатәи ацхыраара рыҭаразы ақәҵара рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәс аԥхынразы амш цәгьақәа ирыхҟьаны ауааԥсыра аԥхасҭа роуеит. Урҭ ацхыраара рыҭаразы аминистрцәа реилазаара аҿҳәарақәа шьақәнаргылеит. Ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа 284 миллион мааҭ артәеит. Урҭ рахьтә 110 миллион анхарҭа ҭыԥқәа ирзырхоуп. Атәыла ахада идҵала ацхыраара ҟаҵахоит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи хәҭа-хәҭала. 664-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра ацхыраара рыҭахоит. Актәи аетап аҿы уи иартәоит 57 миллион мааҭ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Жириновски иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы иҭаацәа дрыдышшылеит. Гәалсра дула исыдыскылеит Урыстәыла алиберал-демократиатә партиа анапхгаҩы Владимир Жириновски иԥсҭазаара иалҵра. Иара дполитик дуун, атәыла апарламентаризм арҿиареи арӷәӷәареи рҿы илагала рацәоуп. Еиуеиԥшым ахҭысқәа рҿы еснагь ихатәы гәаанагара иман. Владимир Жириновски ҳәынҭқарратә усзуҩын, Урыстәыла аинтересқәа зегь раԥхьа иргылон ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәы аҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны Аԥсны акультура аминистрс дҟаҵоуп Даур Ақаиба. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озга акультура аминистрра аколлектив ирылалҳәеит Даур Ақаиба анапхгаҩыс дшыҟаҵоу. Лара Даур Ақаиба идылныҳәалеит, убри аан илҳәеит акыр аԥышәа шимоу, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы профессионалк иаҳасабала ихы шааирԥшыз. Кристина Озган Даур Ақаиба аихьӡарақәа изеиӷьшьо иазгәалҭеит уажәы инапы ианырҵаз аус аҿгьы ақәҿиарақәа шааирԥшуа. Даур Ақаиба атәыла анапхгара ирҭаз агәрагаразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Аахыҵ Уаԥстәылеи Чечентәылеи ареспубликақәа рҿы иҟазаара ахиркәшеит. Уаҟа имҩаԥгаз аицәажәарақәеи аиԥыларақәеи ртәы ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы дазааҭгылеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Едуард Быҭәба иҳәеит, Аахыҵ Уаԥстәыла агәабзиарахьчара аминистр иҟаиҵаз ааԥхьарала Цхинвал имҩаԥысуаз аҳақьымцәа жәларбжьаратәи рконференциа ҳаҭыр зқәу дсасны дшалахәыз. Ари аконференциаҿы убасгьы иҟан Урыстәыла арегионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә аԥышәа ҳарак змаз ахирургцәа. Ақалақь Санкт-Петербург, ақалақь Москва, ақалақь Ростовгьы ыҟан, Краснодарынтәгьы ыҟан, Новосибирскгьы ыҟан, аҳақьымцәагьы ыҟан, агоспиталь аҟынтә иааит хҩык аҷкәынцәа. Аминистр иазгәеиҭеит, аконференциа аусура иалагӡан уи иалахәыз аҳақьымцәа 50-ҩык инарыцны ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаҭаны аԥҟарақәа шымҩаԥыргаз атәы. Едуард Быҭәба даҭаан ибеит Цхинвалтәи ахәышәтәырҭаҟны аусура шеиҿкаау. Имҩаԥысит Едуард Быҭәбеи Аахыҵ Уаԥстәыла ахадеи реиԥылара. Анатоли Бибилов Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ианишьеит Аиҩызара аорден. Имаз ааԥхьара инақәыршәан Едуард Быҭәба убасгьы дыҟан Грозный. Имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи иареи реиԥылара. Даҭаан ибеит аклиникатә хәышәтәырҭа. Уаҟа зныкала ирыдыркылоит 600-ҩык ауааԥсыра инарыцны. Азҵаарақәа ҳазлацәажәоз абри аҵара аганахьала ҳацәажәеит, мединститут аганахьала аквотақәа ирымазар, аквота, ҳақәҭәа абитуриентқәа рзыҳәан иҳарҭозар, аҵара рҵарц. Убра амедицинский институт аҟны, ақалақь Грозный. Егьирахь ҳаицәажәеит, абри ателемедицина аганахьала ҳаицәажәеит. Нас ахәышәтәырҭахь убрахь снеит сара, республиканская клиническая больница ҳәа захьӡу. Убра идууп ахаҭа, уи ҳахәаԥшит, ателемедицина ишыҟарҵо, аконсультациақәа убригьы ҳахәаԥшит. Нас егьирахь операционныйқәа ҳахәаԥшит, оборудование, МРТ рзықәгылоуп, компьютерный томограф рзықәгылоуп, хцырак дизель-генераторқәа рзықәгылоуп, резервқәа акы 1000 киловатт еиҳаны иҟоу, егьи 600 киловатт, КТ, МРТ отделениеқәа иҟоу, убрахь персональный рзықәгылоуп дополнительный захьӡу дизель-генератор. Едуард Быҭәба убасгьы ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит аиԥыларақәа раан ишьҭыхыз азҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥгахо атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә еизара аиҳабы Валентина Матвиенко лымшира лыдиныҳәалеит. Шәҳәынҭқарратә усура зегьы ҿырԥшыгоуп аџьынџьа амаҵ аураҿы. Шәпрофессионализм ҳаракы, астратегиатә ҵак змоу аҳасабтәқәа хаҳарала рыӡбарала, Урыстәыла ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарратә усзыҩны шәхы аашәырԥшуеит. Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара шәадгылоит, уи иабзоураны ҷыдала Аԥсны жәлар раҳаҭырқәҵара шәаԥсахеит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿ. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа Урыстәыла Афедералтә Еизара ахеилак аиҳабы Валентина Матвиенко лымшира лыдиныҳәалеит. Хықәкыла шәара иаашәырԥшуа активра иалнаршоит Аԥсны Жәлар Реизареи Урыстәыла Афедералтә Еизара ахеилаки реимадара еиҳа-еиҳа арҭбаара. Ишәзеиӷьасшьоит акыр иаԥсоу Валентина Иван-иԥҳа агәабзиара, аманшәалара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿ. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ииасхьоу аамҭа ашьҭрала захьӡу аусмҩаԥгатә еиҿкаан Гал ақалақь аҿы. Уи иалахәын Гал араион 13 ашкол аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Дара адҵас ирыман аҭоурыхтә ҵакы змоу ақәыргыламҭа ма аӡыргара мҩаԥыргарц. Уи еиҿыркааит Гал араион аҵара ҟәша аусзуҩцәа. Аҭоурыхтә усмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵаҩцәа Аԥсны аҭоурых аазырԥшуа ақәыргыламҭақәа здырхиеит. Уи аԥсуа Аԥсны шиоуз, Нарҭаа репос, Аӡиа Риҵа уҳәа ирызкын. Ажәакала, имҩасхьоу аамҭа аҭоурых ахҵәахақәа зегьы ирзааҭгылеит. Ты абхаз? Да, я абхаз. Мы, ангелы, спустились с небес для того, чтобы оповестить тебя о том, что сегодня Бог раздаёт землю между народами. Ты тоже иди, только не опаздывай. В назначенный день пришли к нему народы, и было указано им, где кому жить на земле. У Рицы были три брата. Старший Агепста, средний Ацитул, младший Пшей Кишхан. Леон смог заложить прочные основы абхазской государственности. Он расширил границы царства. На западе они доходили до берегов Кубани, на востоке до Сурамского хребта, на юге до реки Чорох, и небольшие царства картлийских правителей включили в Абхазское царство. Аԥсҳа Леон, Нестор Лакоба, Владислав Арӡынба, Сергеи Багаԥшь ҳҭоурых аҿы иааныркыло аҭыԥ шырдыруа аадырԥшит аҵаҩцәа рықәгыларақәа рҿы. Иазааҭгылеит амҳаџьырра атемагьы. Араҟагьы рдыррақәа аадырԥшит. Откуда приехали? Я издалека, из другого государства. Советский Союз, Кавказ, Абхазия. Кавказ? Абхазия? Да, я абхаз, из Абхазии. Ты абхаз? Да, я абхаз, из Абхазии. О, Аллах всемогущий, что я слышу? Какую радость принёс ты мне! Сколько лет я не видел людей с родных краёв! Нан, бабаҟоу, нан, бҷыха, нан, иухьзеи, нан, аӡыжә, насгьы Вактәа, нан, хьчыруа, ҳаи, сагандаз уа наныжә! Адәы нықәлап, ԥшак наурсы, хәыцра хашҭып сгәаҵаԥха. Аусмҩаԥгатәаҿ иаарԥшын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара атемагьы. Аԥсны аҭоурых еиҭаҳәо аҵаҩцәа ҳтәылаҿ акрызҵазкуаз ахҭысқәа ирылахәыз, иналукааша ауаажәлар аполитикатә усзуҩцәа ирзааҭгылеит, еиҭарҳәеит Баграт Шьынқәба ирҿиаратә мҩа. Ҳара асценка иҳамоуп Баграт Васил-иԥа Шьынқәба итәы. Нас ҳҽазааҳҵеит, арепетициақәа ҳаман, иахьа нас ақәгылара ҳамоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа нас асасцәа иаҳҭо зегьы иргәаԥхап ҳәа. Уи асценкаҿы ахәыҷқәа иаадырԥшуеи? Иаадырԥшуеи, нас Баграт Васил-иԥа Шьынқәба иусумҭақәа иаԥиҵақәаз, нас иара дышәҟәыҩҩуп, ашкол аҿы аҵара ахьиҵоз, нас иара иҭоурых дызнысыз, абарҭқәа зегьы аарԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә араион аҿы раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥысуа. Дара ирҳәеит хықәкыс ишрымаз аҵаҩцәа рдыррақәа рырҭбаара. Ахәаԥшҩы иакәзаргьы изыннажьуа рацәоуп. Ииасхьоу аамҭа ашьҭрала захьӡу ҳтәыла аҭоурых иазку аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Иахьа ҳазлахәыз ҳҭоурых иазку ахәылԥаз мҩаԥган, даара қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Гал араион анапхгара, убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа иҵегьы иацҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳҭоурых иалацәажәоит, ҳқьабзқәа ирылацәажәоит, ҳтрадициақәа, ҳбызшәа, ҳашәақәа рҳәеит, икәашеит ԥсуала. Гәаҳәарыла исыдыскылеит ааԥхьара. Ҭабуп идуӡӡаны иалахәу зегьы, еиҿызкааз ахәыҷқәа, ҟазара бзиа аадырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭоурыхтә ҵакы змоу ақәыргыламҭақәа рнаҩс иара убас аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа рзы инагӡан еиуеиԥшым ашәақәеи акәашарақәеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 7 рзы аиаша ақьырсиан хаҵаҩцәа иазгәарҭоит аныҳәа хадақәа ируаку ацқьа Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш. Аныҳәа аҽны ишаԥу еиԥш адинхаҵаҩцәа ауахәамақәа ирҭаауеит, имҩаԥысуа анцәа имаҵзурақәа рыҽрыладырхәоит. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Алика Ҭраԥшьԥҳа Аҟәатәи акафедралтә уахәама аҟынтәи иазлырхиаз анҵамҭа. Мшаԥымза 7 рзы адунеи зегь аҿы ицқьаӡоу Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш азгәарҭоит. Ари аныҳәа аиаша ақьырсианхаҵараҟны иҟоу 12 ныҳәа хадақәа ируакуп. Аԥшьаҩырақәа рҟны ишҳәо еиԥш, ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариа 14 шықәса лхыҵаанӡа ауахәамаҟны драаӡон. Анаҩс данҭыԥҳаха, иҟаз азакәанқәа инарықәыршәны, лара ауахәама ааныжьны лыҩныҟа дзызхылҵыз рахь дцар акәын, мамзаргьы аҭаацәара далалон. Аԥшьаҩцәа аҭаацәара далалар рҭахын, аха Мариа ирылалҳәеит аҿаҭахьа шлықәылҵаз дҭыԥҳаны дшаанхо, Анцәа имаҵ ауразы. Усҟан илыуаз Иосиф захьӡыз аԥшьаҩ бырг дизырҳәеит. Мариа Иосиф иҩнаҿы ауахәамаҟны еиԥш иӡыргамкәа дынхон. Галилеиатәи ақалақь Назарет Иосиф иҩны Мариа дынхоижьҭеи ԥшьымза ааҵуан еиԥш, лара жәҩанынтә аԥааимбар Гавриил дылзлыбааит, иагьлеиҳәеит: «Бгәырӷьала, лыԥха змоу, ҳазшаз дбыцуп, быбжьоуп бара аҳәса рыбжьара». Аԥааимбар ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариа илеиҳәаз иаанагон лара ҳазшаз илԥха ду шлоуз, Анцәа иԥҳа доуҳала длоураны дшыҟоу. Иара Христос иҳақәиҭу жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбаз иԥа ахшаа заҵәы, иара дииуеит уара лыла, ицқьаӡоу Анцәа зыхшаз. Абри еиҳау гәырӷьарас иҟоу, еиҳау иҟоу ауаҩытәыҩса изаҳа, абри иара жәҩан иҟоу ҳаби ҳареи ҳаимадара. Лара лыла, лара лыла, лара лоуп ҳаиҭазҳәо, лара лоуп есымша ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз, ҳҿых ҳара, биҳәа бԥа ахшаа заҵәы, иара илԥха зегьы ҳауа Анцәа иҟаиҵаз. Аиаша ақьырсианхаҵаҩцәа рзы ари амш даара акраҵанакуеит, дара ҭаацәаныла аныхырҭақәа ирҭаауеит, имҩаԥысуа амаҵзурақәа рыҽрыладырхәуеит. Аҟәатәи акафедралтә уахәама иаҭааз рхыԥхьаӡара рацәан. Дара ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз аҭыԥҳа Мариа илыҳәон аҭынч ԥсҭазаара роурц, рыуа рҭахы ргәы бзиазарц. Ажәлар зегьы ирзеиӷьаршьон аилибакаара, агәрагара, ақьырсианра ацныҟәара. Сара сзы даара аныҳәа ду ҳәа исыԥхьаӡоит аԥсҭазаара ԥшӡа, агәабзиара, аибашьра ҟамло, амлакра ҟамло, ачымазара бааԥсқәа иахьа Аԥсныҟа имааиуа, ауаа еигәырӷьаҵәа пату еиқәҵаны, бзиа еибабаны, напы еикәыршаны, ачара усала иныҳәаны Анцәа иҟаиҵа. Ҳажәлар зегьы ирзеиӷьашьоит аҭынчра, агәабзиара, аманшәалара. Аханазгьы ицаз ашықәсқәа иаҳзыҟалаз, аханазгьы иҟамло, ҳаҭынчны ҳанхо Анцәа ҳаӷаҵа. Ҳаҿар зегьы ԥхьа ицо, ҳаԥсадгьыл ишәҭыкакаҷуа иҟало. Иахьатәи аныҳәа зегьы ишәыдысныҳәалоит, ажәлар, иахьа ҳзықәгәырӷьо, агәырӷьа абжьажәа, зегьы шәалагәырӷьалааит, есымша бзиа шәаҳалааит. Шьарда аамҭа шәымазаап. Ҽаанбзиала ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду, агәабзиара рзеиӷьасшьоит зегьы, еснагь, Анцәа даҳхылаԥшааит. Ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш иазку аусмҩаԥгатә хыркәшан аџьартә ныҟәарала. Иазгәаҭатәуп иахьа ачгара ду ицу аԥсыӡ рфар шыҟало. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Ҽынла аамҭа-аамҭала ақәа алеира алшоит, уахынла 6-11, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.